Pathen henga chomcha na kihoulim u hitin. Pathen lekhabu theng isimdoh diuva kahin deilhen Bible chang hi Exodus bung 19 chang 21 na sim u hite. Pathen lekhabu theng na vet nom le na ve uvin lang, Exodus bung 19 chang 21. Keiman hin simdoh inge kate. Hichun Pakaiyin Mosi jah a aseiyin, Kumsuh loiyin lang mipi khu gagihsal loiyin. Achuti louleh Pakai avet nom jeh uva, pal khu ahin tum keh jeng diu. Hijeh a chu mi tamtah in manthahna, mi tamtah in amanthah lo diu ahi. Hin vel sim kit inge kate. Hichun Pakaiyin Mosi jah a aseiyin, Kumsuh loiyin lang mipi khu gagihsal loiyin. Achuti louleh Pakai avet nom jeh uva, pal khu ahin tum keh jeng diu. Hijeh a chu mi tamtah in amanthah lo diu ahi. Chulai a hi Pathen iti teng ahile direct nga eisempa le vannoi leiset sempa Pathen kiseina ahi. Pakai ahung kiti teng ahile atamjo hi Jesu Christa seina ahi. Hichun tuni jingkah a hi Jesu Christa kiphondohna chungchang thudol, Jesu Christa hung kilahdol chungchang thudol ho hi chomcha isei diuvin deisahna kahin neiyin. Hijeh a chu Pakai Pathen, vannoi leiset le asunga thil um jouse sempa, leng ho leng, Pakai ho Pakai, mi jouse huhhingpu, thumop them kidang tah, thunei tah Pathen tonsot mipa, tina. Thumop them kidang tah, thanei tah tonsot mipa. Achaina pen a chu chamna leng chapa tia kiminvo. Isaiah bung 9 chang 6 a imu ahi. Jesu Christa hi Bethlehem a ahung pen jouva pat na, ahilouva le Jordan vadunga baptize achan a, lhepna ajo jouva pat na kiphong hilouvin, ama hi masang lai peh a pat na ana kiphongsa ahitai ti hi akimun ahi. Israel miten jong Pathen hi mu ding ana tup uvin, Bible chang in hin simdoh tauvin, cheng jong chu ahipon, Thulhun lui a themgao ho khang lai a chu, meikong a, meilom a, ogin a ana kilang a, ama hi Pathen amite ahina, Pathen a dinga chapa ahina le mihemte a dinga amaho mipa ahina ding hi ana kiphongdoh jing ahi. Abang le meilom in aum, abang le meikong in aum, abang le ogin in ana kiphong in, ahivangin chuchu mihem in amel tahtah chu ana mu thei pon ahi. Ahivanga chuchu koi ham tile Jesu chu ahi thotho. Pakai chu ahi ahi. Ivet na hile, meikhu lah a kona, meikong lah a kona, meilom lah a kona, ana kihoupi kom jong ana um jin ahi. Mihem ho hi. Meikong lah a hung ging jin, meilom lah a hung ging jin, ahilou le meikhu lah chun a hung ging jin. Mihem ho, Pathen in anganse thempu ho chu thu ana pe jin. Hiche thu apeh ho chu thempu ho, themgao ho ana seison ji ati chu kimu e. Hijeh a chu Jesu Christa hi keima Alpha le Omega kahi, ati ahile, semtil a pat na ana umsa, tuni chan geiya um jing ahi, ti chu eihon igeldoh diu ahin. Hijeh a chu abana ivet na hile, amatah leiset mihem a ahung pengin, Gospel Bible imu soh kei uvin. Hiche ahung pen jouva chu aman ipi abol em tia ahile, achangseh a vannoi leiset lenggam natoh ding pa sang chun mi 12 ana kilhen in ahi. Seijui 12 ana kilhen in. John bung 1 chang 14 a pat na 18 chu. Hiche a chun ama hin melchih thei ding, mihem mitmu thei ding, thil tampi tah ahin bol in ahi. Hiche ho chu thil kidang tamtah ana bol in, mipi tamtah ana tahsan un, anung jong ajui uvin ahi. Ahin i vetna ahile, thingpel ana khen beh kit tauvin ahi. Thingpel a khat beh uvin, aman asei bang chun, ni thum nia thoudoh ding kahi, atin, ni thum nin ama chu athoudoh tan ahi. Sunday ni jingkah matah in, avea che hon amel chu amu pouvin, mun chom dang ana um. Chule, leiset a seijui ho toh alenkhom, nomtah a hinkho aman jou, athi jouvin jong, ama hi ahung thoudoh in, ni 40 seijui ho toh ana lengkhom in hinkho ana mang uvin ahi, ti chu kimun ahi. Seijui ho mitmu laitah in, ipi thilsoh tam iti ahile, Olive mol a chun, ama hi lah touvin aum tan ahi. Amitmu changtah uvin ama chu Pathen angsunga ahin, akhut ahin jah in, hiche chun ama ol ol in Pathen in ama chu apuitouvin, seijui ho alungdong uvin, alainat uvin, angai uvin, hijeh chun amahon lunggui tah a avet laitah uvin, aman vailhahna khat anei jin ahi. Nangho lungdong hih uvin, lunghel hih uvin, kicha hih uvin, datmo hih uvin, ijeh inem iti ahile, keiman nangho dinga lungmonsah Lhagao Theng achom dang khat kahin solpeh ding nahiuve, lungmong uvin ati. Hijeh a chu seijui ho chun, hiche lungthim pa hi alungthim uva koi jing uva, Jerusalem dalha hih uvin, ati ahilou le, indan sung chu dalha hih uvin, ati pa chu, atuhchah tauvin, Pakai Jesu Christa in, leiset a alen laiya thusei ho hi, khatcha ama thah aumpoi, khatcha adihlou aumpoi, eiumpiu, Jesu Christa Lhagao chu, eiho eiumpiu, Jesu hi tua Lhagao a um ahi ti chu itahsan diu ahi. Hijeh a chu nabol jong amu ahin, nasei jong aja ahin, natoh jouse ahetsoh kei ahi. Hijeh a chu ama hi namu theilou vanga, ama Lhagao a hi ikom uva um jing jing, tua jong hoina sunga um jing jing, naumna mun jouse a chu ama um jing jing, Lhagao a um jing ahi ti chu isuhmil lou diu ahi. Hijeh chun amangbei Pathen tonsotna um jing ati chu. David in, amangbei Pathen tonsotna um jing nangma hi nahi ti chu. Ajeh chu thil khat hi bol ahile, thing jong khu in tan ahile amang lang khat kichaina um. Na jong in toh a le kichaina khat um. Amavang, Pathen hi amangbei tonsotna um jing jing Pathen nahina pa chu keiman kahechen tai, tina ahi. Hijeh a chu amu chet phat in, na lhagao dalha a hoilama kache a, na angsunga kona hoilama kajam ding ham. Na lhagao kadalha a hoilanga kajam a, na angsunga kona hoilama kajam mang ding ham. Noimi gam a um jongleng, twikhanglen a um jongleng, hikom jong chu nangma umna hi soh kei je, ati chu. Ipi asei nam iti ahile, lhagao in aphat jouse a umpi pa chu amudoh ahi. Hijeh a chu eiho jong lhagao in aphat jouse a eiumpiu ahi ti hi imudoh teng uva ahile, ichanga iumnauva jong kilungmong ding, ihona iumnauva jong kilungmong ding, inatohna jouseuva jong aman eiumpi in eipanpi ti chu ihet teng ahile, kilungmong ding ahi. Hijeh a chu lungmon kadalhah pi nahiuve ati chu thil dang ahipon chu ahi. Hiche lhagao chu ahi. Hijeh a chu sopite ho, tunia hin amangbei Pathen tonsotna um jing a hing jing ahi dan chu aloupina amu a, David in Psalm number 139, chang 7 a pat na 14 sunga chu ana sei ahi. Hichun tunin jong, nangin ama chu nahetchet hita, ti ahi na. Hiche Pathen chu nangman nahetchet na, nangman naumkhompi hinam, nangman najui hinam, ama chu nahin hinam, ti pa hi kigeldoh angai jin ahi. Bible a ivet na le Thuphon bung 1 chang 13 a pat na 17 sung ivet na le hitin asei jin ahi. Ama chu aponsil akhuphanga lenglha, Sana konggah a-om konga kigah, aluchang le asam kelngoi mul banga bang, buhbang tobang ahi. Amit meikong tobang ahin, akeng chu lhum sunga sum-eng kinotvel tobang ahi. A-ogin chu twi tamtah gin toh abangin, akhut jet lama ahsi sagi achoije. Akam sunga konin hemto chemjam, ahema hem ni ahungdoh in, amelso jong nisa hahsat tah a asat pet toh abange atin ahi. Athahat dan le, athanei dan le, athilbol theina pa chu hichan gei chun ipu John Patmos twikol a aum laiya gaova aman amu ahi. Hiche hi Thuphon bung 1 chang 13 a patna 17 sunga kichen tah in akimun ahi. Ngailut John in lhagaova ana mu, chuchu aman ahin phondoh ahin. Achutia le, eiho Pathen pi hi, vannoiya Pathen dang jouse sanga chungnung jo, vannoiya Pathen dang jouse sanga hat jo, ima jouse bul le ima jouse le ahi ti chu kichen set in kimun ahi. Ivetna le lhana kona athodoh mu ho jong chun amu dan u chu ivetna ahile, avouso chu kolphe toh abangin, aponsil chu buhbang banin abange. Hiche Pathen loupina amu ho jeh chun atijauvin, amaho chu akithing uve. Koiho loi ham chulaiya tija a kithing chu, lhan ngah dinga kinganse, commando tobanga thahat tah le thilbol thei tah, hangsan tah a kilhengdoh sepai lhan ngah ho chu ahiuvin ahi. Akithing uve, akicha uve. Hiche a chu amahon aumdan le ahina ho amu phat uva chu amaho kichat tijatna a dim uva kithing ahiuvin ahi. Hijeh chun thulhun lui khanga Israel mipi ho jong chun mu ding ana tup uvin ahi, Pathen chu. Hijeh chun Pathen, Pathen nati jing jengin, Pathen chu keihon kamu lou uva le katahsan lou diu ahi ti tah u chu complain abol u chu. Hiche phat na chu Thomas chu masang laiya Old Testament khang laiya Israel hin mu teitei ding, amu lou uva le tahsan lou ding dinmun ahung lhun phat na hi Mosi Pathen henga tao chu. Hiche laiya chu aman asei chu, henge, nasei u chu Pathen koma katao ding ahi. Nasei bang uva chu Pathen in eikimusah diu ahi. Amavang, hiva chu option khat akoipeh chu. Amavang, ni thum sunga nakisuhtheng diu ahi. Ni thum sungin kisutheng uvin. Nahoa kona thilbuh jouse paidoh uvin lang, navon u jong kisop theng uvin lang, natahsa u jong kisil theng uvin lang, abuh ho jouse pailha uvin lang, chuteng le Pakai koma iche diu ahi, Pathen koma iche diu ahi, ati a. Ni thum akisuhtheng jou uva, aman apuito uva, hilaia chu Pathen koma atao uva ahile, Pathen in Mosi taona chu asan chu. Mosi taona asan a, hichea chu Pathen, amite tahsan thei a aumna dinga le, ahilouva le Mosi thusei chu amahon ahimong nai ti atahsan theina diuva chu hung kigong a, van hung kithing a, thimpi hung jing a, ahung ginglal lul phat na hi Israel mite jong chu kicha kit tau chu. Hijeh chun, vo Mosi, Mosi, Pathen chu kalah uva hin kilahsah tahih beh uvin, neimusah tahih uvin, tia amaho ale tao kit uva Mosi in cha chu Pathen chu hung kilah tahih in Pathen. Amahon ati vang uvin, amaho dinga thigam lona hi khat inte, tia Pathen koma ale tao kit na le, Pathen chu hung kilah pai talouvin. Ahivanga chu ama hi, amaho umna a kona chu kaltou va mol chunga chu Pathen toh kimuto a che ahile, phat chomkhat jouva ahung kile ahi. Ipi ti tam tile, Pathen mai kimupi le Pathen toh kimuto khat ahi jeh chun, amel jong chu ahung kikhel diuvin, amai jong ahung vah jep in, atahsa kikhelna neokhat amu phat u chun, Mosi jeng jong chu ave ngam pouve ti chu. Sopite ho, vannoi leiset mihem mitvetna hi Pathen hi vet ngam hilou hi. Ahivanga, Pathen cha khat hina dinmun a adin teng le Pathen chu ivetna hile kivet nom cheh cheh, kivet nom cheh cheh hi ahi. Hijeh chun tunia hin nangin Pathen chu nahet chet hitam? Pathen chu namu chet hitam? Mosi chu phat chomkhat jouva, hitobang Exodus bung 34, chang 29 a pat a 30 chun ve leu chun imu chet diu hi nahi. Hia chu lhagao a aum jou nunga ngailut jon in ana sei, ahilouva le Mosi le Israel mite ho kikah a thil um ho hi alaltouna a kona ogin ajah ni chun, kolphe nasatah ogin chu van gin jong ajan ahi, ti chu Thuphon bung 4 chang 5 na chun imu uvin, phat chomkhat jouvin ivetna hile chulai a hi sakol kang chunga atou amu kit in, ipu John, ngailut John hin. Ama chu amit meikong toh abangin, alua lallukhuh tamtah akikhuh in, akam sunga konin chemjam himto khat ahung doh amui. Chule aponsil chung le amalbul a chun, Leng ho leng, Pakai ho Pakai ti kisun amu ahi. John hin. Hiche a chu ama hin atahsan cheh, atahsan cheh, alut thuh cheh, lut thuh cheh. Hilai a Israel mite hon vannoi mitvetna avet dinga chu hahsa asah vang uva chu Patmos suikol a John hin Pathen cha khat hina dinmun a adin phat chun avet nom cheh, avet nom cheh in anailut cheh, anailut cheh in ama chu Pakai a dingin ahinna pumpi apedoh e ti chu imu uvin ahi. Ivetna hile, amin jong chu ipi kiti tam tia hile, tahsan um le dihtah akiti ahi. Amin jong chu tahsan um le dihtah akiti, Thuphon bung 19 chang 11. Akimvel a um ganhing li ho chun ati. Ama kimvel a um ganhing li ho chun, sun le jan in, atheng e, atheng e, Pakai Pathen hatchungnung, aumsa, aum jing, chule ahung um ding chu tin, avahchoi, avahchoi tauve. Eihon jong tunia houin a hi praise and worship ibol uva, Pathen vahchoi la isah u hi, ama chu ithangvah nau, ama chu ivahchoi nau ahi. Pathen vahchoi la ihasah chan uvin ama kipah in, Pathen koma ihatao chan uvin ama donbutna imu uvin, Pathen koma inai chan uvin ama jong eiho kom hung nai jing ahi. Hia chu lunglut tah a Pathen koma hinkho man ji dan hi kithem chu angaijin. Hiche jeng gu jong chu ahipon, vantil asang ja ho chun, aw sangtah in asam uve ti kit chu. Vantil asang ja ho chun aw sangtah in asam uvin, akithetsa kelngoi nou chu ijakai bol thei, thahat hao, chihna thahat, choi-at loupi, pachat changa lom ahi atiuvin ahi. Ama chu 10000 tamtah, 10000 tamtah, jat sanga tam ahiuve. Thilsem jouse toh ahung kithokhom un, loupi tah in asam un, laltouna a toupa le kelngoi nou chu pachat le choi-at, chule loupina le thaneina, vaipohna chu atonsot geijin chang jing hen atiuve. Atonsot geijin chang jing hen atiuve. Thuphon bung 5 chang 13. Van khopia kona ogin nasatah ajomin, hiche ogin nasatah chun ahin jomin, hilaiya amana chaina seina chun, vannoiya vaipoh hi Pakai le Christa ahitai. Vannoi leiset a vaipohna le thuneina hi Pakai le Christa ahitai, ati tina ahi. Hijeh chun tunia hi, vannoiya thuneina le thaneina vaipohna koi a ham tia hi, Pakai le Christa ahitai ti chu kichen tah in imu uvin ahi. Hijeh chun, ivetna ahile, hitima chun, Thuphon bung 12 chang 10 a pat hi ivet le, Satan vaihomna a kona sohcha ho chun, Mosi le kelngoi nou la asauvin, hitin aseijiuvin ahi. Vo ijakai bol thei Pakai, Pathen, nangma thilbol hi aloupin akidang e. Vo tonsot lengpa, nangma lampi adih in akitah e. Pakai koiham, nakicha lou ding, nangma min choi-at lou ding koiham, atiuvin ahi. Hiche hi Mosi le kelngoi nou hon la asah u ahi. Hitia chu Pathen achoi-at u ahi. Gave leu hen. Hiche chu Old Testament khang lai jep in gah veu hite. Anina a, Saul henga hin Pakai chu akiphong kit in ahi. Loupi le thilbol thei chungnung Pakai Pathen chu Saul henga Damaska khopam a chun akiphong in ahi. Saul chu Pakai loupina vah a chun asal lhu jeng e ti chu. Pakai aloupina avah pa chun, a power pa chun ama chu asal lhu chu. Eiho hin thil khat amal kakin le tiuva, abang lhu chu na. Hiche tobanga chu Saul hi Pakai vah chun asal a, a power chu hat behseh a ama asal lhu chu. Hia chu avah loupi behseh jeh chun amin khu mu thei tapoi ti chu. Vah hat tah, tulai a thihsolna ho, avah avah, ahatna hat ho khu, amit atoh khah louna dinga mitdal akibol uva thi asol jiu chu. Hiche sanga khu hat jo ahi ti chu. Achutia ahile mihem mit chu atoh khah ding mong ahin, Saul in Pakai loupina amit tah a amu phat chun, koi ahi hetnomna ahin nei tai. Amasa a chu koi ahi hetnomna neilou ahi. Hiche a chu loupina amit tah a amu phat na chu ama chu ahin hetnom a. Hichun Pakai nang koi nahim tin adong tai ti chu. Hiche a chu ivet na ahile, thudoh adonbut ding hi, Pakai chu kigo jousa um ahi jeh chun, hijeh chun ama le ama koi ahi chule Saul in itobanga nabol ham ti chu kichen tah in aseipeh tai. Chulai a adonbutna thuchang chu ipi ham, gah ve leu hen. Suhmang dinga nabolset jing Jesu chu kahi. Suhmang dinga nabolset jing Jesu chu kahi. Kichehsahna kiphongdoh ta chu la na. Hiche laiya hi ama, Christian te ho ana suhgenthei a, houlamkai ho ana suhgenthei a, isah lou tah a ana bol a, hitia chu ana bol ho jouse chu ama hin, thilpha bol le thahat thilbol thei tah a kigel nalai tah pa chu, Pakai Jesu Christa ahin, suhmang dinga nabolset Jesu jing, nabolset jing Jesu chu kahi, tin ahung kiphong in ahi. Hilai a chun ama ahung khangdoh e ti chu. Chapa vahmangpa, hiche voh-an kong sunga ahung khahdoh tobang hin, hilai a chun ama ahung khangdoh in, hiti, hiche a chu aman asei chu, Pakai hi, a iti a jong aum jing jing ahi ti chu aman ahin hedoh in. Hichun ipi nabol a, koi gotna a na natoh hijongle ati chu. Ipi nabol a, koi gotna a na natoh hijongle, nangma hung kile ahi. Ven, tunia hi keiman nangma hi kakou nahi tia Pakaiyin ahin kou a, ahin donbutna a chun, ama hi akigeldoh tan. Ana thilbol ho chu koi douna a kibol ham ti, hiche ni chun aman ahin geldoh in, koi kadou ham, ipi bol a kabol ham ti chu aman ahin geldoh tan. Hitima chun Saul athilbol a akigeldoh laitah in jong, Pathen douna a natong ana kihi kha chu ana geldoh lou ahin, amavang, kei hi Pathen dou a natong kahi tia ageldoh phat in, ahung kile ahin, Pakai, nei ngaidam in. Hiche a chu lungthim chu Pathen a kot hung kihon phat na chu, Pakai seisei, Pathen seisei chu ngai ding nakipe lha tai ti chu. Tunia jong, napengthah nia kipat na, Bible in asei dungjuiya nachon hinam? Pathen lhacha hon asei banga nachon hinam? Pathen in adei banga chu nachon hinam ti pa hi kigel ngai chu. Hilaiya Saul adinmun ahung kikhel a, lunggel ahin khel a, chulaiya chu Pakai ahin mudoh a pat na chu, asolsolna a che, aseisei angai. Hichu amelchihna ipi ham itile, chen lang nangma Anania themgaopa koma chu chen lang kakitaosah e nati tah chu na. Anania themgaopa holoi chu aman ahol lele, tha ding le suhmang dinga ahol lele, hichu ahivanga chu. Hiche a chu Pakai Pathen in che nati le che jing chu. Hiche phat na chu Anania themgaovin, achunga akhut angap ma, ahijongle ama nom ta, taona manpi jongle kido ta, hiche a chu taona manpina chu aman, nopna nei phat na chu Pathen achunga na ahin toh a, atao jouva chu amit a hi ngalip tobang hung pul lha a. Hiche phat na chu aman khu ahin mu gao hiu hiu a, ataopi kit kit na ahile hiche a chu aman khu ahin mu a. Hiche a chu Pakai loupina aman ahin mu cheh ahi. Nei, Pathen thangvah in umhen. Sopite ho, Pathen thu hi ahi bang tah a isei teng ahile, ngai vang ngai, ngainom um behseh lou, hijongle ihet u ngai ahi. Hia chu masanga chu Pathen douna a natong dan a kigel in akigel pon, ama chu Pathen natong dan a kigel ahi. Pathen natong dan a akigel pa chu Pathen douna a nekhah pa chun ama hi alungchang hi ima kisun bangin ana tai. Hichun Pakai tia ama concentrate phatecha in abol a, Pathen a hung kipehlhah phat chun, ama hi Pathen in phatecha in ahin von in, phatecha in ahin mangchai. Hia chu ipi um ham itile, atahsa chunga athusim chom chom khu sim a ahile, hiti khat hi kamu ahi. Mun khat a aman Pathen thu aseina ahin, kipana thupha lhangsapna ahin, hitia adinna mun a hi min avetna ahile, abang la vantil lim in amu jiuvin, abang la ama lim in amu jiuvin. Hiche phat chun audience hall a mi khat ahung dingdoh in, Paul, Saul, Paul, chua chu ama hi Paul kiti ahitai. Van a khoa Pathen amet masanga chu amin chu Saul ahin, hiva pat a chu namin jong tuna kipat a Paul kiti ding ahitai tia Paul a kikhel ahi. Hilai a speech abolna a, preaching abolna a chun, min ahin dong in ahile, nang hi koi nahim, ati chu. Nang koi nahim, tin mi khat in audience hall a mi khat in ahin dong in. Hichea chun ama jong adingdoh in, donbut theilou khop in aum in, abana adoh kit na, nang koi nahim tia kadoh nahi, ati phat in, I am a human being. Keima mihem kahi bouve, tina. Mihem ahina a chu, Pathen a dinga ahin phat na chu, Pathen in abang kom la lhagao a pumchang a tom a ahile, vantil lim a kimu ji. Amavang, leiset mihem khat hina dinmun a din teng le ama mel a kimu ji ahi. Hia chu eiho jong, Pakai a dinga nasatah a ikipehdoh teng lungthim jangkhai jeh a hinkho kimang. Amavang, vannoi leiset boina le hahsatna ho jouse, igel a la kilut jep, kilut jep, kilut jep jia, thi jong lang, kei dingin phachom taponte, hing jong lang phachom taponte. Ahivangin kei vang, hichan gei genthei kathoh sang, thi leng kanom jo iti pau khu. Hichu khu, leiset tahsa mihem hina melputna ahi. Hichun sopite ho, nachena lamlhah chu, nahet lou kah a Pathen douna jong hi maithei, Pathen kipana jong hi maithei. Hia chu Pathen hi ichung uva kiphong jing ahi. Tu masanga pat na, Old Testament a pat na kiphongdoh jing ahin, tua jong ilah uva um jing ahi. Keima changa um kahi ti kigel pou tin, keima changa hing kahi ti kigel pou hitin, hichun chulai a hi Pakaiyin Mosi jah a aseiyin, kumsuh loijin, lang mipi khu gagihsal loijin, achuti loule Pakai avet nom jeh uva, pal khu ahin tum keh jeng diu, hijeh a chu mi tamtah manthah lo diu ahi. Hijeh a chu Pakai Pathen in Mosi jah a asei phat na chu amaho akham a, khongai tadiuvin, ni thum kisutheng uvin, atile kisutheng uva, kaltou uva, Pathen koma atauva ahile, Pathen tahtah amu kigot phat uva chu amaho kichau. Hia chu Pathen hi kichat ding ahipon, Pathen hi ngailut ding ahi. Pathen hi nailut ding ahi. Na, ngailut ding number one, anina nailut ding ahi. Tua eiho hin, Pathen ihou hi ama inailut u ahin, ama toh hinkhomna inei uva, Pathen loupina phonga hinkho iman jing diu hi Pathen adei ahi. Pathen, Jesu Christa kiphonna ho hi, tahsanna nei puma ama ihin diuvin Pathen nei diu ahi. Pathen iseidoh nau chunga ibonchauva ding phatthei boh peh tahen.